Mi ddu contat cussu chi m'iat nau de s'ogu mau? S'ogu liau. S'ogu liau. E seu andada bessida cun su pipiu, ddu portà a paba, insaras non nci fiant is carrozellas, e totu in duas su pipiu s'est acracabau, fut giai mortu. Dd'apu portau a custa antziana, dd'at fatu sa mexina, cun is brebus chi deu non ddus sciu, dd'at ghetau tres graus de trigu e tres graus de sali E cumenti dd'at fatu sa mexina, ndi ddi funt pesadas totu su mali totu bubullas apitzus. Si dd'at donau a bufai e intre cincu e dexi minutus su pipiu fut torrau a risuscitai. S'esperienza mia. Ma dd'iat depiu arripiti sa mexina? No, no, bastàt una 'orta. Apu cumprendiu. E fustei non ndi fait de mexinas? No, non ndi fatzu de brebus, no, apu sceti comunque. Invece m'iat nau ca preparat decotus o comunque mexinas cun erbas po curai, ad esempiu is casciabis. Po is casciabis s'asciutat su binu nieddu, si fadiat, si traballat su binu, si 'etat custu su sciatixeddu de trigu e si poniat in d'unu tzapu e si poniat innoi sa insoma anca 'obiat su No fut a cumenti imoi a cura di antibioticus. Invece poi po atrus doloris ita fadiat? Po atrus doloris fatzu meda custu su de su rosma de su tzipiri, naraus, e ddu pongiu cun cun alcolu o acua fita e forte, prengiu su vasu de, gei ti dd'apu fatu bì, de de tzipiri Ddu prengiu de custu alcolu e ddu lassu po cuindixi dis in su sobi e poi si fait a fritzioni. E dopodiché cumenti ddu, ah a fritzioni ddu passat. Si frigat. Poi ma no po is gunois? Po is gunois t'apu nau sa narbedda, malva. Ah. Sa narbedda in sardu e cun su lardu E pistau beni beni e postu a su gunoi e ddu fait maturai e ddu fait scopiai, shrevai naraus nosu. Po cantu tempus? Ah cussu si ponit po finas a candu shrevat, non nc'at data, nd'at chi podit mantenni duas dis, podit mantenni, insoma cussu non nc'at. Poi m'iat nau po. Caduras a is didus Si poniat s'ollu s'olleseu, chi iat essi su grassu de sa brebei, si lungiat e e sanant po arrubiori po po is pipius sa napa de s'angioni, a bortas a is pipius su riscaldamentu de a fillus mius ddus ia curau totus aici, ancora sa napa 'e angioni po su catarru bronchiali puru a su petus. Cumenti ddu preparat o ddu apogiat diretamenti? No, cussa candu dd'ocint su pegus si podit asciugai e s'arreguat aici apicada, poi candu est a si ddu ponni a su petus si ddu ponit callenti, ddu callentat in su fogu e si ddu ponit e unu tzap'e lana e bastat. Opuru cumenti t'ia contau s'impiastu 'e sa stiarica, si pigat unu ferriteddu e si ponit in su fogu candu est arrubia arrubia cumenti is ferreris S'intesinat sa stiarica, non sa cera. Sa stiarica si prenit cun su paperi 'e palla, chi est antigu, e poi si poniat pagu pagu tzuccuru a su preparau e si appoggiaiat e si poniat a su pipiu o a unu mannu puru si fadiat po su po su catarru. Invece cussu chi m'iat nau de s'argilla, poita srebit? Ah, cussu po s'argilla, mancai po su reumatisimu, po doloris, cussu deu dd'apu fatu po, t'ia nau, a cataplasma cussu ddoi, lassau binticuatr'oras e postu a de sa noti innantis, insoma binticuatr'oras in s'acua, si est moddi dd'aciungis s'argilla e custa argilla beniat pinnicada in su satu, posta in su sobi e bessit a cumenti 'e pedra, poi frantumada e si torrat a scuagliai a cumenti cumenti ludu, cumenti potzu nai. Ecco, si ponit a cataplasmu e custu cataplasmu imoi chi ddi 'oit u' 'enugu, si ponit a su 'enugu e ddi ponit dopu u' tzap'e lana e a coa su giornali e beni imboddiau poita cussu traballat Ndi tirat su mali e su giornali non lassat passai s'aria. Po is daboris, in qualsiasi cussu s'impiastru 'e s'argilla po qualsiasi logu, po su pei ddoi ia passau sa gota, ia alternà cumenti dd'ia nau, fait beni meda s'impiastru 'e s'arrescotu puru, mancai siat essi cosa 'e arrì, s'impiastru 'e s'arrescotu, traballau s'arrescotu cumenti unguentu e fata cumenti s'argilla, ia alternau s'unu e s'aturu. E fiat sanada aici fustei. Gràtzias a Deus e custu fut s'otantunu, millenovecentotantunu. E de intzà no at tentu prus problemas. Gràtzias a Deus no. Poi m'iat nau ca fadiat calincuna cosa po su dabori 'e brenti puru e po su dabori 'e sa neba. Po su cussu dd'eus bitiu puru, su sambucu. Ddu connosceis su sambucu? Sa ddoi nau, cussu dd'apu, potzu fueddai? Dd'apu fatu bitì de, ddu teneus nosu, ma primu si teniat me i domu puru, mancai a serragliu chi teniat unu procu, su sambucu, si poniat in d'una pallita in su fogu e si, cussu fut po is orichionis, e si trogat totu beni innoi cun d'u' tzapa 'e lana e ndi saneaus de is orichionis e opuru sa folla pesada po dì lassada in infusioni a gargarismus po sa po su dabori 'e sa neba. Va bene, grazie tzia Peppina. Po su tussi. Su tussi, tres tres cuatru follas de eucalitu e tres caramellas de menta, prima non s'agatànt e a bortas ddi poniaus tres pastillas Valdas opuru de cussas mentinas, su chi agateaus, e sa figu sicada, sa pabassa e sa mela pabirdòngia, fatu totu a decotu e lassau in infusioni e bufau su brodu, su brodu e s'aturu puru sceti chi folla de s'eucalitu. Si e fut cumenti unu sciropu. Ah ecco. Quindi bessiat densu. Càllidu càllidu cumenti su sciropu. E si bufat a cugliera. E cugliera se no fut fut una cosa naturali no est chi chi nc'iat misura. Andat beni. Grazie tzia Peppina. Prego. I ventosas si poniat su 'inai una lira e si imboddiat in d'u arrogu 'e stracciu e si e si lassat scavulu foras e custu si ddi poniat fogu a su ddi poniat mancai pagu pagu acuadrenti, ddu allungiat, ddi poniat fogu e teniat custu e ddu poniat anca fut su dabori e poi nci dda piombàt sa tassa, una tassa, custa tassa si preniat de fumu biancu totu, sa tassa non si biiat prus, fut e cumenti ndi tirat su dabori. A bortas mancai su dabori fut anca fut gonfiu prus che totu, non fut beru, parriat ca ddu torrat a aparixai. Eh. A cumenti nci fiant po imoi de sa mexina s'ortopedicu, no, imoi nc'essant, ma primu si fadiant, tui non sciu chi dd'apast cannota, tzia mia, tzia Anna Froris, o dd'apast intendiu. Fadiat is aconcius. Eh. Si fadiat. Is ingessaduras. Eh. E cussa si fait cun ddu potzu nai, acuadrenti, su saboni e su biancu 'e s'ou, beni traballau, a pustis chi est asciugau est cumenti su gessu chi faint in spidali, cumenti su gessu propriu eh. E ddu fadiant in domu custas cosas? Si, sa sorri 'e babbu miu. Va bene, grazie tzia Peppina. Prego. Si seu utili po atera cosa. Custu est su sambucu chi apu nau chi est bellu su po sa neba e ancora gargarismu po dabori sa neba, cun custu si fait cumenti est giai nau est su sambucu. E custu est su tzipiri fatu cun s'alcolu, lassau cuindixi dis cumenti apu nau in su sobi e poi po fritzioni, po qualsiasi dabori.